Borom gwnang chairman, tabuk swk jora haste haphang bai chini TTAADC no 13 department yapharjak kha, oroni bising agriculture, horticulture, forest, fishery omo hai rok tongo. Hambai. Borom gwnang adong Ananto Debbarma. Borom gwnang chairman, ani question number 20, ang sina naio, TTAADC amchaio tabuk joratwi kunu town committee khajak kha de, ebong bo bo jaga khajak kha, abo sakalaina bagwi ang koio. Hambai. Borom gwnang chairman, TTAADC town committee ni act swnamjak kha 20 February 2021 o. Hai phano chwng town committee swnamjaya kho, chwng first, second EC meeting o chwng town committee khanani bagwi discussion bo khailaikha. Lai thangnai administration 18ta location no town committee khainani bagwi borok propose khaikha, haphano chini ADC haphangni bwkhaktwi takswk jora kaisa phano town committee khajaya kho. Borom gwnang adong Sadagar Koloi. Borom gwnang achukphang okra. Admitted question number 22. Ani swngmung wngkha, TTAADC amchaini Salsibai Dolai hangkorni rwngsani simi rwngreng char jora rwngnok yapharjak tei kubuni hangkorni rwngnokrok ADC no buphuru yapharjak? Respected Chairman Sir, Salga tei Dholai hangkorni room remsani simi room remchar jora rwngnok rokni poja haste haphang TTAADC ni yago yapharkha. Abo hai khai kubunni hangkorni rwngnok rokni poja haste haphang buphuru yapharno abo sawi manya. Tei kaisa question tongmani, chini borom gwnang adong. Ang bono bini question number sakalainani bagwi kobogo. Borom gwnang Ananto Debbarma. Borom gwnang chairman, ani next question, question number 21. Borom gwnang chairman, chwng ADC haphango phaimani yagulo uansukha, chini joto MDC rok bo haino janja amchaio thangwi elakani lukurok bai malai phuru jwngjal tongmani rokno kisa masa sanjak kha hinkhe chubawi manai jak hai hwnwi chwng khoroksa khoroksa MDC ni 24 lakh bosoro fund allocation wngthung hwnwi chwng resolution nalaikha EC meeting o. Kaisa bishesh notification ma janago. Kono kono chini honorable visitors rok personal mobile phone bai odhibeshon cholimani chini kwbangma tothorok photo snap khai tongo. And please, all visitors rokno request khainai, jate norok nijini mobile bai kono photo, kono record khaiyatwi. Already chini oro print media, electronics media tongwino tongo. Kaje ang onurodh khainai, jate byaktigoto bhabe kebo photo naiyani bagwi biroto tongmani bagwi. Borom gwnang adong Uma Shankar Debbarma. Borom gwnang Chairman sir, ani admitted question number 23. Borom gwnang Chairman, borom gwnang MDC ni swngmung, bini bedek bai de Rignai Risa target bagwi paijak hinwi hwnmani obo je Rignai Risa paijakmani RD ni phan bai paijakya. Tei kaisa question tongo, borom gwnang Uma Shankar Debbarma. Nini question number sadi. Sir, ani admitted question number 24. Honorable Chairman, sir, admitted question number 24. 2018 BC ni simi 2021 BC March tal jora nukhung hamari samung bwtang bai nukhung bwswkno nokrok tangwi rijak kha tei bwswk rang bai kha. 2018-2019 BC o nukhung hamari scheme o 200 nok tangjak kha. Khungsa khungsa nokni bagwi rang bai kha 8,75,000. Bebagwi 17 crore 50 lakhs rang swbaijak kha. 2019-20 BC o 150 nok tangjak kha. Khungsa khungsa nokni bagwi 6,20,000 rang swbaijak kha. Bebagwi 9 crore 30 lakhs rang swbaijak kha. 2020-21 o jokhon oro elected administration ni meyad paikha, administrator phaimani ulo for complete one year kuno nukhung hamarini hamari wngliya, nok tangjakliya. Borom gwnang Chairman, ani kaisa supplementary question swngnai. O nukhung bobo district o, hai khe ba bono bono jaga o tangjakha, tei a nukhungni obostha tabuk bahai, kaham khe tangjakha tei complete wngkha. Honorable member no belai hambai. Ani thani ja toitho tongo, 2018-2019 o West Zone o 40 ta orthat 40 houses built wngkha, Khamtingbari Hatai Kotor BC o, Mandai sub zone, Khowai zonal o 40 ta rijak kha, 43 Miles under Mongiabari sub zone, North zone o 40 ta Khedachora sub zone, 40 ta Barchupara of Purbo Doloma BC, Dalak sub zone, Dolai o 40 ta East West Govindabari BC, Samonu sub zone rogo tangjak kha. Tei total a bochor ang thaching bo sakha 17 crores 50 lakhs total o rang swbaijak kha. 2019-2020 o 150 boro boro rijak kha. 30 ta West Zone o Mandai sub zone, Khowai o 30 ta, Ratanpur Village Committee under Faisarbari Sub Zone, Dholai o 30 ta, Gandhi Para, SK Para VC, Monu Sub Zone o, South Zone o 30 ta, Bagacha Tola VC under Korbuk Sub Zone, North Zone o 30 ta, Kanpui rogo tangjakha, aro 6 lakhs 20,000 khlaiwi 9 crore 30 lakhs rang swbaijakha bebagwi. Tabuk jora 2018 ni simi 2020 jora 26 crores 80 lakhs rang swbaijakha. Ebong borom gwnang chini member je proshno tisakha je o nok rokni obostha bahai. Ang oro EM Tribal Welfare ni daityo naharmani ulo puilano ang thani kaisa file phaikha, file ni size nugwi ang kirikhai. Eta office ni je file, a file ni nunnotomo ekta size tongo, semo ekta office ni file, mo mwchang bai. Nukhung hamari scheme ni je file anthan phai, ei ani mwkhang kolopjak ekta file anthan sokphaikha tamo 25 din porikha ang. Dino adha ghonta, 10 minute, 15 minute khe pori prai 25 din file study khaikha, what is the matter? Eta birat enquiry committee thangkha. Enquiry committee o chief engineer ba bini additional CEO porjonto aro enquiry o mano. Tangwi enquiry nokhorkha, nischoi nokni quality ni beparo proshno kakha, additional fund ni proshno phaikha, shesh porjonto CM ebong chini Honorable EM Health bo thangwi public ni bibhinno complaint khlaimani bagwi aro thangwi ma naikha. Taoiso jokhon file ang thani phaikha, this time I have already recommended that there should be high level technical enquiry. Additional fund only can be given if technically everything is in sound condition. Chwng aroni khobor mankha je somosto nok tangjakha, chhat twi leakage wng tongo, and twi klaimani bagwi borok rok tongo aro jodio, but the condition of house is not good, borok aro tongwi maya. However, still pressure is building up, additional fund release ma khlainai, bini bagwi the process is on. Abo jokhon enquiry nai technically abono kaham khlai khlaimani ulo, I think I will be in a position, ang nok rokni position bobo hai wngkha se. But at the moment, o nok rokni obostha twi klaijak. However, there is no complaint from West Zone, Khowai Zone o banthani kuno complaint kwrwi. This particular complaint has come from North Zone. Thank you. Respected Chairman, admitted question number 18, obo sajak liya, obono sar kisa. Borom gwnang sodosyo, abo miyani question tongmani. Admitted question number 18. Tinini je list tongmani mananiya sodosyo Ganesh Babu, tinini je list tongmani bono paiwi miya obo je kisa lapse thangmani question ang nono tisana bagwi permit rinai. Tabuk borom gwnang Rabindra Debbarma. Admitted question number 25. Respected Chairman Sir, TTAADC amchaio nungjaknai twi manthok rwmani barja bokjak state government ni PWD department ni ya. Hai phano TTAADC nangsokma thai rogo kaisa kaisa kuisu ring well, mini deep well, tube well kaio. Jephuru state government transfer fund ni bisingtwi rang rio, TTAADC twi ni scheme rok implement khlai. Superintendent sir, Honorable Chairman, bo belai kheno kha nangmani kok. Bisi kwdwkma romwino chini TTAADC amchaio chini Tiprasarok twino twiwi belai kheno jwngjalo kwlaijak. Mo jwngjalo kwlaimani yagulo chwng nukjakkha, DWS, bini je department PWD no kaisa wings, bini twi je mini deep tubewell ebong deep tubewell je twi rokni je bebostha khai tongmani abo porjapto poriman wngjakya, abo kulukya. Wngya khaiba chwng saimano je ADC no 2016-17, abo hai 17-18 arthik bosoro Niti Ayog ni sudhumatro twi kaham manthoknani bagwi 175 koti ni bisingo 50% rang je deep tubewell kaina bagwi je rang rwjakmani, o rang sothik bhabe khaijakliya ebong tabukbo kwbangma a jorani je deep tubewell ni je sanction khaijak, bishesh khe Khowai Tulasikor hai jaga block ni under o ebong kwbangma chini ADC amchaini deep tubewell kaijakliya. Abo mananiyo chini EMPW saheb ni yak bun toitho tong, ebong jodi kwrwi hinkhai o toithono bahai khe songroho khaiwi aboni upojukto bebostha naiman abo kisa sajak. Respected Chairman sir, jehetu deep well chini oro rang rok rohorjakya. Toitho collection khlainai, naharnai, naharoi, tarpore chwng aboni yagulo chwng house no signal rinai. Hambai. Borom gwnang adong, nini next question, man gwnang Rabindra Debbarmano mention khainani bagwi kobokjago. Admitted answer question number 26. Borom gwnang chairman, chwng chini Tipra Motha has ADC haphango phaimani yagulo kwbangma kami amchaio pherang sogwi ya kami tei nukhung tongo. A nukhung rogo chwng pherang sogwinani bagwi sal pohor ni bisingtwi, solar ni bisingtwi chwng rwnani bagwi state government ni Science and Technology Department no 5000 solar provide khainani bagwi chwng chithi rwkha. Hambai. Mananiya Chairman sir, Honorable CM sir, je 5000 street light othoba solar ni kok je samani abo ki kami mulok ni bagwi de na chini ja city tongmani chini ADC elakani city ni bagwi de? Ar jodi omo hai kwbangma kami tongo, je kamio current tabuk pherang thang sogwi ha, bono sogwinani bagwi je solar ni bisingtwi kotor kotor solar twlangwi lift irrigation system khainani, Abo hai rok khlaimano a jaga twibo manwngya borok. Jodi solar ni bisingtwi mwtwi goireng twisa o hakor khurui aroni twi tisanani amotwi rok kunu chini kwtal hapang ADC ni kunu uansukjak de tong. Tongkha hwnkhe bahai khe abo 5000 solar bai wngnai de. Abo bai wnglak hinwi ang kha kao, abo wngya khai tamo khaijaknai. Borom gwnang adong, boni chwngmung belai khe nangmani. Chini ADC haphang phaimani yagulo chwng nukhungo pherang sokya rokni bagwi uansuklai tongo, pherang bahai khe sok rw manai. O 5000 chwng pasta zonal ni bagwi roadside tei including hostel, nini institution tei public place, omo hai jagao chwng rwnai hwnwi hwnmani. Teibo kaisa agency rok Maharaja bai kok salaikha, bwskang salo borok solar ni madhyame irrigation facility khaiwi kami kami amchaio irrigation facility bo khai manai tei chwng pherang ni bebosta bo khai manai, omo hai jak kaisa borok propose khai tong phaio. Chini EC rogo chwng discussion khaimani yagulo chwng bono bwskang salo twma khailainai chwng decision nanai. Hambai. Chini paithak question, borom gwnang adong Ganesh Debbarma, nini question number mention khlai. Respected Chairman, question number 18. Borom gwnang Chairman, TTAADC hapang bai tangjak stadium bebagwi kwrwngtham jagao tongo. Tei kwrwngnwi jagao hwnkhe mini stadium, tei kaisa hwnkhe kotor, kotor. Tei tabuksa joratwi o stadium no mwrwknai eba naikini khainai khoroksa phano sebok kwrwi kho. Tei a stadium rokno swnamthani ba repairing khaithani thangnai bisi dogo swbaijak kha rang bebagwi rang 6,26,000 rasai, 6,26,000. Hambai. Borom gwnang adong tei adong jiksong chini question and answers over, proshno uttor porbo paikha. Tabuk chini next samung bwtang calling attention motion. Tabuk puilano ang chini oro calling attention kaitham mankha, kaithamno ang tini